Пауза. Пауза. Есть время, есть время у тебя ещё. Работай, работай. Опять, опять стоишь, опять стоишь. Выкладывайся. Выкладывайся. Работай, работай. Приготовиться Минаев, Цыренбатов. Поднял, поднял, теперь мало делай. Хоти быстрее. Ну, давай, давай, давай. Со счётом 10-9 в пользу борьбы победу одержал спортсмен Казахстана. Выходит в финал. Приглашается вторая полуфинальная пара. Доржиев Аюр, Ринчинов Алдар. Техническую встречу для болевых ограничений.